Banɛ ŋi̱i̱c kɛ ti la cɔal i̱ legal and court proceedings. Ruany ti bi kɔn kɛ ŋi̱eec ti gua̱a̱th ɛmɛ kä English kɛnɛ thok naath bikɛ la ruany tin kɔn tin la lat kɛ gua̱a̱th luɔ̱ɔ̱kni. La ruacni thok kɔaacni kɛnɛ ruacni thok naath. Tëëkɛ riet ti kuackɛ kɛ thok English kä kuackɛ kɛ thok Nuɛri. Ɛnɔ kɛn riet ti kɔn tin banɛ nyuak kɛl gua̱a̱th ɛmɛni. Kɛn kɔn wëë nhiam kä jɛn ŋi̱i̱c ɛmɛ. Ɛ go̱rɛ jɛn ɣöö deri channel deri jɛ support. Deri subscribe mi cɛ tɛm mi ci bɛ rɛy gua̱th ɛmɛ dee cua mal a cupi kɛ ji̱ kɛ pɛ̈th. Banɛ jɛ tok ɛnɔ kä riet ti nhiam. Tëë mi cɔal i̱ special court. Special court gua̱a̱th ɛmɛ mi lotdɛ gua̱a̱th luɔ̱k mi rɛl rɔ. Di kɔn lar ɛn ɣöö di gua̱a̱th luɔ̱ɔ̱kni, gua̱a̱th luɔ̱ɔ̱kni mi rɛl rɔ. Di kɔn lar ɛn ɣöö cɔal i̱ special court. Special mi gɔaa mi rɛl rɔ. Court ɛ jɛn gua̱a̱th dan luɔ̱k luɔ̱k thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ special court lotdɛ ni gua̱a̱th luɔ̱ɔ̱kni mi rɛl rɔ. Ɛ wanɛ kä riet dɔ̱diɛn. Nɛmɛ yuɔth kɛ jɛ ni ciaŋ special court bi ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱a̱th ɛ dan ɛn luɔ̱k kɛ luɔ̱k ti rɛl kɛ rɔ thi̱n kiɛ luɔ̱k ti gɔw. Gua̱a̱th luɔ̱ɔ̱kni mi rɛl rɔ. Ɛ wanɛ kä riet ɛmɛ, riet ɛmɛ ni cɔali adjourned. Adjourned nɛy ti ŋuan dɔ̱ŋ dee ran dee riet ɛmɛ dee rɛ jɛ kui̱c kɛ thok naath. Adjourned lotni ca kap jɔk. Mi ca kap jɔk kiɛ ca kap cuɔ̱ŋ. Di kɔn lar ni ɣöö ca kap cuɔ̱ŋ. Mi ca adjourned lotni ɣöö mi ca kap cuɔ̱ŋ ɛnɔ kɛ thok ɛn ruac kɛn a gua̱a̱th ɛmɛni. Adjourned ca kap cuɔ̱ŋ kiɛ ca kap jɔk cɔal adjourned. Wi̱i̱ riet ɛmɛ wi̱i̱ jɛn ɛ bi ŋa̱c ɛn lot ni ɣöö di ca mɛn latkɛ ca kap ni ca kap jɔk adjourned cɔal adjourned. Wanɛ ti kɔn mi cɔal ruling. Ruling mi lotdɛ jɛn ɛ ruac ɛn ca mat. Mi tëëk ruac mi ca mat piny ba cɔl i̱ ruling. Ce̱tkɛ ɛn täämɛ gua̱a̱th luɔ̱k mi nɛy da̱ŋ rɛw tekɛ gua̱a̱th luɔ̱k. Ɛn ba mɛn daanɛ ca latdɛ kɛn kiɛ mɛn ca kui̱ny piny ba cu guic. Bi nɛy ti kɔn ti la ji̱ luɔ̱k tin cɔal kɛ judges kiɛ ji̱ luɔ̱ɔ̱kni ti lat kɛ luk. Ɛn bikɛ rietdiɛn bi kɛn ɛ cu yath piny. So kɛ kui̱c ɛmɔ cɔal ɛ ruac ɛn ca mat piny. Ŋuandiɛn ti kɔn mi cɔal accused. Accused cäkikä kiɛ gɔnyni mi ca ran cäk kiɛ ca ran gɔny cɔal accused. Accused ram mi ca cäk kiɛ ram mi ca gɔny. Jɛn luɔt ɛmɔ kɛ mi cɔal accused. Dɔ̱ŋ ni ran jiök ɛn ɣöö do not accuse me, cua gɔny. You do not accuse me, ji̱n cua gɔny. Accused lotni ɣöö cäkikä kiɛ gɔnyni mi gɔny raan. Ti kɔn kɛ mi cɔal kɛ testify. Testify mi lotdɛ jɛn ɛ nyuɔ̱th rikä mɛn ci tuɔɔk. Mi ca ji̱ thiec ɛn täämɛ dee ruac gua̱a̱th luɔ̱k ɛŋu mi ci ɣɔt ɛ la̱a̱t kiɛ ɛŋu mi ci tuɔɔk bi testify. Mi ci raan cɛ mi jiäk la̱t deri ruac kiɛ deri mɛn daanɛ ŋäci deri ɛ la̱t cɔalɛ di cɔalɛ testify. Testify mi lotdɛ lotni nyuɔ̱th rikä mɛn ci tuɔɔk. Bi riɛk daan ci tuɔɔk bi dhil nyuɔ̱th ba cɔl ni ɣöö di ɛ ci testified. Ɛ wanɛ kä bäkɛliɛn. Bäkɛliɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn mi cɔal i̱ Supreme Court. Supreme Court lotdɛ ni gua̱a̱th luɔ̱ɔ̱kni mɛn di̱i̱t. Gua̱a̱th luɔ̱ɔ̱kni mɛn di̱i̱t cɔalɛ Supreme Court. Supreme Court gua̱a̱th luɔ̱ɔ̱kni mɛn di̱i̱t kiɛ gua̱a̱th luɔ̱ɔ̱kni mɛn te nhial cɔalɛ Supreme Court. Supreme kä ruaadɛ ɛ mi di̱i̱t kiɛ mi tekɛ lua̱ŋ kiɛ tekɛ power. Jɛn guɔ̱ɔ̱rdan i̱ lua̱ŋ kɛɛliw tëë thi̱n. Mi ca ku lar nɔ Supreme Court gua̱a̱th luɔ̱ɔ̱kni mɛn di̱i̱t. Ci kɔn ruac jɛ ni̱n kɛ mi cɔal kɛ special court. Special court lotni gua̱a̱th luɔ̱ɔ̱kni mi rɛl rɔ. Nɛmɛ Supreme Court ɛ gua̱a̱th luɔ̱ɔ̱kni mɛn di̱i̱t. Ti kɔn mi cɔal kɛ hybrid court. Hybrid court jɛn ce̱tkɛ kɛ gua̱a̱th luɔ̱ɔ̱kni mi tekɛ thi̱n ɛmɛni ji̱ nɛy ti gööl ti wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn ti bia nɛn thi̱n ɛ gua̱a̱th mi ce̱tkɛ international community kiɛ ji̱ wi̱i̱n tin kɔn tin te raar. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɛn kɛ dɛɛk. Number 7, mi mɔ number bärɔwdiɛn. Application, application ɛ warɛga. Warɛga danɛ ci gɔ̱r kiɛ min thop cɔal application. Cäŋ wä apply ni ji̱n kɛ la̱t kiɛ wi̱i̱ go̱r kɛ la̱t, go̱r kɛ application. Ɛn a cɛn lat ni CV, curriculum vitae, lat ni ŋu, lat ni application, dee jiök ni where is your application, mi te warɛga mi ci gɔ̱r. So kui̱c ɛmɔ nɛmɛ warɛga, jɛn cɔal application. Ti kɔn kɛ session. Session mi lotdɛ jɛ nɛnɛ gua̱a̱th mi la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi wä na kɛ wä mi lɛn na, canɛ cɛt ka̱n mi ci na nyuur gua̱a̱th luɔ̱k. Duŋ mi ci na nyuur thi̱n la ya cɔal kɛ ti na kɛ session. Gua̱a̱th mi la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r ba cɔl i̱di ti na kɛ session. Ɛ cäŋ lɛ la duël gɔ̱rä bä. Mi dɔ̱ŋ ti teacher kiɛ ŋi̱i̱c kiɛ lecturer ti ŋi̱i̱cä ba lar ɣöö tekɛ kɛ session. Session lo̱n ɣöö di gua̱a̱th mi la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Wanɛ kä number 9. Number 9 lotdɛ ni mi cɔal kɛ legal team. Legal team ce̱tkɛn kɛ buɔ̱n ŋuɔ̱tni. Kɛ nɛy ti ca ŋi̱i̱c kɛ nɛy ti mi ca wä legal team kɛ nɛy ti jäl kɛ ŋuɔ̱t kɛɛl ca kä recognize kiɛ ca ŋi̱i̱c kiɛ ca la̱tdiɛn ca ŋi̱i̱c kɛn cɔal kɛ di cɔal kɛ legal team. Buɔ̱n ŋuɔ̱tni. Wanɛ kä number 10 ti mi cɔal i̱ defense. Gua̱a̱th mɛ min bi raan ŋa̱c jɛ nɛnɛ mi ca wee defense. Ga̱a̱ŋ nɛɛni tin ca gɔany cɔal kɛ defense. Nɛy ti gaŋ kɛ naath tin kɔn ɛ ca gɔany cɔal kɛ di cɔal kɛ defense. Defense mi la lar kɛ ni wä defense lawyer kɛ ga̱a̱ŋ ŋuɔ̱tni. Nɛy ti kɔn ɛ ci thuɔ̱k kɛ ŋuɔ̱t kua nɛy tin kɔn tin ca gɔany ku kɛn kɛ la gaŋ cɔal kɛ ga̱a̱ŋ nɛɛni tin ca gɔany. Cɔal kɛ kɛ di cɔal kɛ defense. Wanɛ kɛ number 11. Testimony. Testimony mɛ lotdɛ jɛ nɛ ruac kɛ kui̱ kä min ci tuɔɔk. Testimony. Ruac kɛ kui̱ kä min ci tuɔɔk. Mi ca thiec jɛ ni wä län nam dan cɔɔdɛ la̱a̱t. Kudun dua̱ testify. Canɛ jɛ liŋ nin kä testify. Mi la di duɔ̱ɔ̱p dan ci rɛy kɛ tuɔɔk kɛ jɛ cɔalɛ di cɔalɛ testimony. Kɛ kui̱ jɛ mɔ testimony ruac kɛ kui̱ kä min ci tuɔɔk kiɛ bi na nyuɔ̱th mi dan cɔɔdɛ la̱a̱t ba cɔalɛ di testimony. Number 12. Prosecution. Prosecution mi lotdɛ jɛ nɛ dɔ̱ŋ la jɛ liŋ ni ciaŋ gua̱a̱th luɔ̱k ba wee prosecution ba wee defense lawyer. Defense lawyer ci kɔn nin gua̱a̱th mi jɛ lotdɛ ni wä di ga̱a̱ŋ nɛɛni tin ca gɔany. Prosecution gua̱a̱th mi lotdɛ jɛ nɛ nɛy tin go̱o̱r kɛ ɣöö yan kɛ raan kɛ duer in cɛ la̱t. Prosecution kɛ nɛy tin kɔn tin gɔany kɛ raan kä ɣöö ŋak cɛ duer cɛ la̱t. Ɛnɔnɔ la cuŋ kɛn kui̱ny nɛn tin kɔn tin guic kɛn ɣöö kɛn i̱ ca la̱t ɛ jiäk. Cɔal kɛ kɛ di cɔal kɛ prosecution. Nɛy tin kɔn tin kualɛ guany kiɛ nɛy tin kɔn tin ca cäk kä cɔal kɛ kɛ di cɔal kɛ kɛ defense. Ɛnɔnɔ la nɛy kiɛn cɔal kɛ defense lawyer. So kui̱c ɛmɔ prosecution mi lotdɛ nɛy tin go̱r kɛ ɣöö yan kɛ raan kɛ duer ɛn cɛ la̱t ce̱tkɛ mi naan lɛt ŋäc kɔn mi la̱t kɛ gua̱a̱th luɔ̱k kä Juba. Wanɛ kɛnɛ mɛ tiɛm mi cɔal kɛ procedural ground. Procedural ground mi lotdɛ jɛnɛ gua̱a̱th ti la̱t kɛ lät thi̱n. Guäth dee kɔn cɔl ci kɔn dee lan ɔ gua̱th, canɛ cɔl guäth, guäth ti la̱t kɛ lät thi̱n cɔal kɛ kɛ procedural ground. Ala guäth kɔn tin kua ŋɔaani kua kɛ la̱t thi̱n cɔalɛ di cɔalɛ procedural ground. Wanɛ kä number 14. A ti kɔn kɛ mi cɔal kɛ mɛ justice. Justice jɛn lotdɛ ni lat thukä. Lat thukä. Justice mi ca wä justice system a duɔ̱ɔ̱p dan lat kɛ thuɔ̱k kɛ jɛ a ca jɛ moc kɛ cök kiɛ ca jɛ moc kɛ thɛr kiɛ ca jɛ moc kɛ wi̱c ba cɔl i̱ justice. Justice lotdɛ ni ŋu lat thukä mi lat mi lat thuɔ̱k ɛ kɛn yɛ moc kɛ ti kɔ̱kiɛn ba cɔl i̱ di ba cɔl i̱ justice. Ɛ wanɛ kä number 16, number 15 cɛ bɛl. Transcript, number 16 transcript. Transcript mi lotdɛ ruaacni tin ca gɔ̱a̱r piny. Ruaacni tin ca gɔ̱a̱r piny cɔal kɛ di cɔal kɛ kɛ transcript. Ruaacni tin ca gɔ̱a̱r piny cɔal kɛ kɛ transcript. Wanɛ kä number 17. Tampering. Tampering jɛ nɛ mi ŋar kɛ ruaacni ŋar kiɛ mi woc kɛ mɛn la thuɔ̱k. Mi ŋar kɛ ruaacni ŋar kiɛ mi woc kɛ mɛn la thuɔ̱k cɔalɛ di cɔalɛ tampering. Tampering cirɛ mi ca ji̱ ka̱m ruaacni in tämɛ ruaacni cakɛ ka̱m in wɛɛn ɛmɔ bikɛ lɛ wä ŋar ŋar kiɛ bikɛ wä alter kiɛ bɛ teti bɛ wä cuth thi̱n. Ba lat ɣöö di ba lat ɣöö tampering, you are tampering with evidence. Evidence cirkɛn kɛ ŋuanɛ kiɛ ti nyuuth ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk. Mi ci kɛ tëë ti ci wä gɛr thi̱n ba lar ɣöö di ci tamper. So tampering lotdɛ ɣöö di mi ŋari kɛ ruaacni ŋar kiɛ mi woc kɛ tin kɔn in ca rialikä mi woc kɛ kɛ ba muc kɛ cök. Ti kɔn kɛ number 18, deletion. Dilation mi lot jɛnɛ cuɔth duɔ̱ɔ̱rä mi cuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca rialikä kua jɛ lɛ cuɔth cuali dilation kiɛ dilate. Evidence mi nyuɔth duɔ̱ɔ̱r. Evidence mi nyuɔth ɣöö ŋak cɛ duer cɛ lat. Ŋak cɛ nɛmɛ cɛ lat. Bɛ dhil tekɛ mi nyuɔth ɛn ɣöö ŋak cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ lat kɛn cualkɛ evidence. Mi tëë ram mi ci duer cɛ duer ba mi daan nyuɔth ɣöö cɛ duer cɛ duer ba dhil nyuɔth naath ɛn ɣöö ŋak cɛ duer ɛmɛ cɛ duer kɛn ɛmɛ nɛnɛ cualɛ di cualɛ evidence. An ji̱n mi ca ji̱ duer duer ram ɛmɔ mi ci ji̱ duer duer ɔ bi evidence tin nyuɔth ɣöö cɛ duer cɛ duer bikɛ dhil naŋ kä court kiɛ gua̱a̱r luɔ̱k. First Vice President ŋu lot ɛmɔ? Kuäär in guur kuäär in nhiam. Kuäär in guur kuäär in nhiam cuali First Vice President. Number 22. Suspended. Suspended mi lot jɛnɛ kap cuɔ̱ŋ. Mi kap kɛ duɔ̱ɔ̱r cuɔ̱ŋ dee kɔ lar nɔn. Kap cuɔ̱ŋ kiɛ mi kap kɛ duɔ̱ɔ̱r cuɔ̱ŋ kiɛ dee kɔn cuali kɛp cuɔ̱ŋ, canɛ gɔ̱r kɛp cuɔ̱ŋ. Kɛp cuɔ̱ŋ cuali di cuali suspended. Suspended mi ca ji̱ suspend ca ji̱ kap cuɔ̱ŋ. Nɛmɛ kɛp cuɔ̱ŋ kiɛ dee lar ca, mi dee kɔn lar nɔ mi ca kap cuɔ̱ŋ, mi ca kap cuɔ̱ŋ. Mi ca kap cuɔ̱ŋ cualɛ di cualɛ suspended. Suspended mi ca kap cuɔ̱ŋ. Ti kɔn kɛ opposed. Opposed ɛmɛ mi lat di min lo̱kɛ raar. Mi lat di min lo̱kɛ, mi lat di jɛ raar cuali opposed. Mi tëë ram cu duer ci lat bi la raar cuali di cuali opposed. Mi lat di min lo̱kɛ raar, mi lat di min lo̱kɛ raar cuali di cuali suspended. Mi lat di min lo̱kɛ canɛ lar nɔnɔ mi lat di min lo̱kɛ, ba cɔl di opposed. Mi ci raan jɛ mi jek cɛ la lat in te right now deri oppose, deri bi la raar ŋak cɛ duer cɛ lat in cɛ mi nɛmɛ lɛn, you are opposing that person. Kiɛ lat dee duer daan cɛ lat kiɛ mi daan cɛ lat. Ɛ jɛn gua̱a̱r daan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n. Mi ji̱ ram mi mɔ mi nhɔk ɣöö dee ŋi̱i̱c dee a jaa ji̱ kɛn ciaŋ ku subscribe kä go̱r ni ɣöö bä bi nyuan ɛ ri kɔ̱kiɛn ban nyɔk ji̱ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn bia te mal. Bye bye.